pryd ti'n blentyn, ti'n treulio dy holl fywyd yn ysu I fod yn hun, I fod yn oedolyn. Ac unrhyw ti yma, cwblydio na ti sy'n gofyn neud popeth. Ti'n neud pob pryd bwyd, pob diwrnod, ar repeat, a snacks. Ti sy'n gofyn neud y glynhau, y golchi. Ti sy'n gofyn pigo fyny'r ketchup bottle pryd mae'n syrthio ar lawr. A wedyn, ti'n gofyn gwylio pob patrol ar repeat. Ac un diwrnod ar nosadwn, ti'n ffeindio dy hun yn neud jigsaw, a ti'n mwynhau. Dwi wedi bod yn treinio'r mab I helpu o gwmpas y tŷ. Ti'n meddwl mae bron yn 4 mlynedd oed, so mae'n amser talu am ei letu. A dwi wedi dechrau cael ei helpu fi estyn pethau allan o'r cypyrddau. Dwi'n dalo I fyny, fel Simba, a mae o'n cael y pethau lawr o'r siop top I fi. Ac os mae o'n chwarae I fyny, dwi weithiau'n cael o jyst I gorwedd ar lawr, a na'i sefyll arno fo a cael pethau. Dyna ni yn really lucas, actually. Mae'n barod I helpu a dwi beth yn cwyno. Dwi'n wedi clywed pip gyda fo o gwbl eto heddiw, ers I fi gyrru fo fyny'r ysgol bore yma I trwsio'r aerial ar y to. Actually, well I fi fynd I check-in o fo. Ti'n iawn?